Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Täna ei ole ma üksi. Minu kõrval on ka Toomas Väli. Toomas on minu mentor. Ja alustame intervjuude sarjaga, mis tähendab siis seda, et mitte ainult mina ei räägi oma kogemustest, vaid teil on võimalus teada saada ka teiste inimeste kogemused, arvamused, mõned lood ja kui teil on endal mõni inimene, mõni tuttav, keda te arvate, kellel võiks olla midagi anda, mingit väärtust, andke teada, kommenteerige siin video all ja võibolla on just tema järgmine intervjueeritav. Aga Toomas, kõigepealt ma esitaksin sulle ühe küsimuse ja siis võibolla sina omalt poolt annad natuke väärtust vaatajatele. Kõigepealt suur tänu, Kristjan, kutsumast. Toomas, küsiks su käest sellised küsimused, et mis on need, ütleme, kolm, kui sa võiksid valida, kolm kõige olulisemat väärtust, mida siis sina oled saanud võrkturundusärist siis aastate jooksul? Ma mäletan ühte vestlust, mis oli muide sinu endaga, kus sa ütlesid, et kui sa tahad elus kaugele jõuda, siis kaks asja on väga olulised. Esiteks katkematu enesareng ja teiseks kontaktibaas. No me oleme kõik ju nõus, et tegelikult kontaktid loevad. Ja see mõte on hakanud kerima. Ma olen selle ümber ise päris palju oma mõelnud selle üle ja ma arvan, et need on kaks olulisemat ka minu jaoks. Kõigepealt, mis puudub enesarengut, siis ma usun kõige tähtsam, mida võrkturundus annab, on just see platvorm. Sest me kõik ju tegelikult aegalt satume vaimustusse millestki või oleme motiveeritud ja siis järgmine päev võibolla ei ole enam nii motiveeritud ja võibolla nädala pärast oleme mõne hea idee üldse ära unustanud, mis meil on tekinud, eks? Aga võrkturunduse eelis on see, et tal on platvorm, mis pidevalt toetab seda sünergia ja motivatsiooni hoidmist. Et ma usun, see on just enesearengu puhul väga tähtis, sest et mul on pakutud ka ühte väga head koolituste sarja ja selles osalemist ma ütlesin, et hea meelega teen seda ja olen nõus olema see klient ka selle koolitussarjale, et siis ennast arendada, aga näidake mulle seda platvormi, et ei piisa ainult sellest, et mul olemas kuskil website, siis on üleval videod, mul oleks vaja mingi tugisüsteemi, et hoida ennast disiplineerituna, et ma kasutaks neid ka. Ja võt see on, ma arvan, väga tähtis, et võrkturundusel on pakkuda väga hea platform, mis hoiab need teadmised sinu jaoks aktuaalsena ja sa kasutad neid rohkem. Kontaktibaas. Kontaktibaas on ilmselgelt tähtis. Noh, keda sa tunned, eks ole, sellest sõltub päris palju. Ja Jim Rohn on öelnud ka, et sinu sissetulek on viie inimese keskmine sissetulek. Eks siis viis inimest nende summa sisse tuleb kokku, jagatud viiega on sinu oletatav keskmine sisse tuleb, kellega sa kõige rohkem suhtled. Aga ma ütleks siia veel midagi juurde, just need suured üritused, kus sa kohtud inimestega, kus sa näed laval kedagi, kes tõstab üles tšeki, ma teenisin 50 000 ekstra, mis võibolla tema näoilmest on välja loetav, et umbes, et noh, tore, et te sulle mulle andsite ja ma tahan nüüd ära minna, et umbes nagu 13. palk, eks ole. Me oleme näinud inimesi, kes mitte ei teeni ainult 50 000 eurot kuus, kes teenivad 100 000 eurot kuus. Me mõlemad oleme surunud kätte inimesel, kes võrkturundusest on teeninud 100 miljonit dollarit. Ja ma arvan, et just olla nende inimeste lähedal, rääkida nendega, esiteks saada kogemus, et see on võimalik. Ja õppida nendelt, mida nemad teevad teistmoodi. See on üsna harva esineb. Ma ei ole näinud seda eriti teistes suurtes ettevõtetes. Väga harva üldse sul on võimalik mõnes suurkorporatsioonis töötades kokku sattuda tegevjuhiga ja temaga veel vähem mingid asju arutada. Aga ma arvan, et võrkturundus pakub seda väga hästi. Ja kolmas väärtus, ma ütleks, võibolla on just see arusaamine, et kui sa tahad olla parem selles äris, siis sa pead olema parem inimesena. Et ma kunagi ei osanud arvata, et
No see läheb kokku enesearenguga, eks? Aga et sa pead olema ka inimesena parem. Et ma ei osanud arvata, et sellel on nii suur osatähtsus. Kuidas sa suhtled? Kuidas sa teist inimest kohtled? Kas sa reaalselt ka temast hoolid? Et tava äris seda eriti ei kohta. Et see mulle siin väga meeldib ja ma pean inimesena olema parem, et olla parem selles äris. Need on need väärtused. Okei. Okay.